достар, бүгін мен сіздерге Грэмбай компаниясынан адашуға арналған салфеткасын көрсеткім келіп отыр. Бізде қазір өте майлы балықтың кешкасқа байлық жеген болатымыз, соның ыдысын жуамыз. Енді алдымен салфеткамызды сулаймыз. Жыл су болса да бола береді бізге. Енді қараңыздар. Бұл салфетканың құрамында күміс иондары бар. Бұлар жаңағы майдың балық несін білесіздер қандай болып тұратынын соны кептіреді міне. Қараңыздар. Ешқандай майды барлығына жағысындырып алды. Керемет нәтиже, қараңыздар шынында да. Тіпті тамаша, қараңыздаршы. Мүлдем ешқандай майдың ізі жоқ. Кәдімгідей тап-таза. Исі де жоқ, тіпті балықтың исі жоқ, бүкіл мына салфетка сіңіріп алған. Керемет.